anyamato mpambwana, anyamato ipa, ama kopeko juwani sauza ndekwana. Ziko la Malawi lagwedezeka ndipo pena munthu kumazifunsa kuti kodi Malawi akupita kuti. Anthu ochuluka azizwa ndi zomwe m'busa wina wa mpingo wa CCAP wapanga kumaliro kumulanje. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Tsiku lake linali pa 3 January mchaka cha 2025 ndipo tsiku ili linapasa chidwi anthu ochuluka pa zimene m'busa yemwe ndi Reverend Nsewu anachita. Makamaka nkhani ndi yakuti kunali maliro m'muzi mwa Namputo kwa TA Chikumbu kumulanje, ndipo malirowo amene anamwalira anali mayi, ndipo mayi omwalirawo anali mlongo wawo wa bambo ake a MP uja Shadrack Namalomba. Shadrack Namalomba ndi MP wa chipani cha DPP ndipo ndi mneneri wa chipani cha DPP komanso mneneri wa Professor Arthur Peter Mutharika. Koma nthawi ya ulaliki itakwana pa mambo wa maliro, m'busa wa mpingo wa CCAP ochokera pa Mulanje CCAP Church anazuka kuti adyese anthu mawu achauta. M'busa Reverend Nsewu anayamba ulaliki wake pokamba za achinyamata opanda nzeru amene amatha kusanena chilungamo chifukwa chopasidwa ndalama. M'busayo anatenga verse m'buku lopatulika lokamba za anyamata amene anali adyera ndipo amatha kunena boza chilungamo akuchiziwa pa chifukwa chongofuna ndalama chabe. Iyeyo anati anyamata ena opusa amayankhula mawu oti boma ndi lomweri chifukwa chokuti angopasidwa ma 1000 kwacha. Video klipi imene ili pa skrini mmene mukumveramo ndi momwe m'busa Nsewu analalikira pa maliro. Tatiyeni muimvesere yonse.
ina nimakamba pena nimalize ni mahamini nimakamba pena kamali werenga pepe wangali masikoche bandale bakuwerenga ukamasana maufunga. Iyeyo analalikira mokhazula azibusa omwe apanga press briefing yosusana ndi Bishop Nsusa wa mpingo wa Katolika ponena kuti azibusa amene apanga press briefing yo mitu yawo sikuyenda bwino. Reverend Nsewu anatulusa mawu akuti iyeyo monga mbusa wa CCAP wa mpingo wa Mlanje Mission ripoti la imfa ya Chilima ndi anthu ena 8 aja sakugwirizana nazo. Mbusa Nsewu anayankhula kuti zomwe zili mu ripoti la Commission of Inquiry ndizosamveka ayi. Pamaliropo panagwedezeka monga mmene mukuonera mu video clip iyi. Pamene zinafikapo anthu anayamba kumufupa mbusa Nsewu pamalirotu pamene tikuyankhulapo. Zoti panali pamaliro panayiwalika anthu anayamba kuzuka kumipando ndikumamufupa mbusa Nsewu. Uko azibambo akuimba malikhwero awo, azimayi akuimba nthungululu, koma anthu ali ndi mafunso kuti kodi mipingo ikuyenereka kulowerera mozama nawo pa nkhani ya ndale. Zikuoneka kuti zipani za ndale zikugawana mipingo komanso kugawana masinodi. Pamene Nkhoma CCAP Synod ku Central Region ikusapota chipani cha MCP, zikuoneka kuti Blantyre Synod ya ku Southern Region ikusapota chipani cha DPP mchaka cha 2025. Tiona zinthu zimene maso athu sanali ready kuziona, kumafunso ndilakuti makutu anu mwakonzekera kumva zotani, zimene mwakonzekera kuyika mmutu mwanu ndi zotani. Panachitika nkhani iyi imene anthu akumulanje anamenya anthu amene anapita kukatchera bomba mphiri la Mulanje. Tamvesereni nkhani yonse, video yake ndi imene ili pa screen. Koma please takumbukiraninso kuti tili ndi YouTube channel china chimene tikuitcha kuti Kulinji is Sam Mavita here. Until the next video I'm gonna do it. See you.